Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu, itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Allahumma shalli ala sayyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sohibul bait dan seluruh pengurus Akur ya. Apa tadi Akur? Ajang komunikasi umat Rasulullah. Masya Allah. Alhamdulillah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keistiqomahan untuk kita melanjutkan kegiatan kita setiap bulan seperti ini. Itu butuh perjuangan. Dan kita membutuhkan semangat yang kuat. Dan alhamdulillah, pada kesempatan kali ini katanya sudah hampir satu jalan, satu bulan, satu tahun. Masya Allah. Iya, ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, iya wettu tinro. Dua tu tau marejjing ceramah, Ibu, tau cakkaruddu siba tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini, bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimashqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko ibukkai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimashqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta, aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat, sehingga aktivitasnya itu kosong. Walengngi contoh, orang bisa tidur, Pak, Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya, ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro pacakkaruddu ka, namo 5 jangngi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi ako makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor sidi, tidurnya orang untuk mau sholat dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Ibu? Ndak ada to? Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko maceki ko imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako maceki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena pikir dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda ya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Poleki matu singgah istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu, itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tennia bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batong mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadah e harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawa to. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu, itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okko mitu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pesae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor. Cicila to kami tu tau rusu tamate. Gitu, gitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat e na penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya, ko dena to sempat jama itu tidak dihapus. Tapi yakko ijamai mancaji 10 appalanna. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Yakko pigauki ciddi deceng, napagenne'i 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu, kenapa pahalanya lebih besar? Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan, bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau ipinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Iyami ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui, ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiru ba bangi selesai. Gitu. Iyanatu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada nak ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau dongeng salama, passidekka maneng iyatu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na diana siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan maddi maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, iya riasengnge passidekka malo masaka. Iya ko makkeda infak ya waramparan. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Iya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian manfaatkan itu. Selama nonrite massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang merombak masjid. Maka aja mabbengi iyaro timbunanna masigi. Taromi ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jalamopi pahalana. Maka dari apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makiro. Iyanatu ampai passidekkae makoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutu ni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang na tepatami suruga. Pak iya ko waramparang na tasalai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi iyana tapura pasti tasidekang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita WTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Olokolo lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasar iya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak ada kan begitu, Bu. Dalle'na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma iyaro Nabi Ibrahim tania coki napanre, aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko degaga tau nasibang. Maderri lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa kongka tau, naseng matu pi to manre madde pi. Itu. Kongka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasanya begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya sering mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddimi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iya mitu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lo manre atau yalengi passidekka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre hara ciceng, 40 essona, 40 wenni, na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengi makanan. Uwe, iya ko tanre ye, 40 essona, 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah, itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nalupai te sunnah mentraktir. Itu, iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso, ega coto, warung, yang jelasnya masuk warung, ya, ko engka tita tau makkeda, kasih tahu kurang-kurang mampu. Takabbi ni anu, makkeda tabe. Engka tiro, tareke kettoni atau ni apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20.000, 15.000. Kan begitu. Itu passidekka. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidekka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu barakahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nangka ya utama warung ustaz, lokko mi bola, cokita na tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka de nirisseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya. Makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namani, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kena jadi ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya sering mengatakan, waktu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, iya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangang 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangang to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nassumbang, berarti 50 persen. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Ingat 200, 500 mi sebbu nassumbang. Iya ko kasiasi ki cedde, makkeda wengka digo kasi 10 sebbu taroni wassumbangang 5 sebbu. Makkeda ki cedde, padahal dena cedde. 50 persen hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nassumbangeng, nappa wedding padai di 5 sebbu iwe. Nama-nama kare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng aleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasi-asiki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulleni mabberengi ri wettu macipi, insya Allah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Taala," makkeda tau keddi na iya. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Iya ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docciling iya tu. Iya engka tau kasi-asi masekke makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbangnge, Bu, tennia tau sogi, tau masagena mi. Tennia tau sogi. Apa eko tau sogi, de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddinna de to nabbere. Asa mana ka tau me yalengi di lagi de nakenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tennia tau sogi. Tau masagena. Iya nengka tau tuli macipi pappeneddinna, udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe marasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya na malappa na atinna te makkeda we manu na seddingi ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. Toh? Istilahnya illau doangang untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih lemah, maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Itu pendek. Tapi lama Al-Kautsar toh. Inna a'taina. Ya na de tapalai mate bawang ni. Ini surah yang paling pendek tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabi ta mabiccu mopi kasi na mate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali penguppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau tuli tassela-sela, masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Itu makkedami te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai itu. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ya, ko meki patennangi atita karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi ya tu watakkalewe, namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka dak boleh, de na mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siattaung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kata makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu. Maga, iya tu ampai ko mappuasa te, iya tu tau de napuasa liwa, pia tu liwa senna na tau mappuasa. Kan begitu? Ah, kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, dena wedding to mappigau aga-aga ko dega paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus to, ko to memang matinro bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Motoki alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Kalau mau masuk masjid, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, masuk, Allahumma inna nas'aluka min. Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan dena yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim matinro ni. Motoki alhamdulillah selesai. Kan begitu. Jadi yang penting ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, ya alai, bismillahirrahmanirrahim, nappa inung, kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Ma bismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo pui madari cita mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastel ni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwa 5 menne, tette 4 liwa 15 menne, tette 4 liwa 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, nasedding alarm nako bola. Ina kalingalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makiro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui, taddu ka tette seko meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur. Bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Tu pumi ko alarm imi rennuang dega, bali bolata malinga de pato moto. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh tacedde, tacedde. Magana tata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengengnge dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola paja ni magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya, pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajiangngi matteru degaga sikirina, itu akan kosong kalbu. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namo tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najaming, najaming Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali, kata Nabi, di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu, pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi, aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalak mo to? Eh? Makkeda giro iye, makkeda de. Iye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi, baca itu, "Allahumma anta rabbi la ilaha." Kan itu, "Allahumma anta rabbi." Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat "Allahumma anta rabbi". Seperti, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini, pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani" itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya. Untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkattai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Ko ya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nasaba kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana, bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Entah? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporo. Na iya ko sosinitta jokka, Arabata rewa, na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau dongi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Na sosinitta jokka. Araba engka ki rewa. Na depa tu dilapor. Paddoangetta tengka rewa. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siuleng nappa ki lettu. Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Nah, begitu. Daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Aku depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natillau ko Pak Camat. Nappa natillau di, iyo pokoknya talipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Itu kere. Nappa ni kesalahan tadi, pura pi mabbere salah, nappa ki millau doang, terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa pura pi tutu talipongnge nappaki millau? Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, iyyaka na'budu, idi Puang sompa, iyyaka nasta'in, itu pun millau tulung. Tapangoloni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sininna pappuji engka maneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiam. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga ro nillau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya salat itu niatnya jinonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakang lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapala miro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututu sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lako ridi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur loko ridi. Wa husnil ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo, kamanani atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko, nah, laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata ciddi-ciddi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangillau nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkeda, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani ijama nalengi laporan, ijama, irissa makkeda de je ro nasukku, ipodanni makkeda, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku." Alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja massempajang, napakanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yanu ya, barasikan nasa lanu ya, barasikan padahal massempajangi. De nulle. Sukku, pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De metto, de metto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrange mani. Iyana roko, imange roko to, ni ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mangkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na apaga. Ai matahaya bawa nara taya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah. Aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki, rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Ya, makkiro, yo pura makkeda rusak, berarti kan pura ki majjenne. Cuma de ni rissa kada rusak atau de. Jadi lari lokko ki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji ro majjenne atau de, lari lokko ki nasaba de ga dasar jenne. De ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu tau nasa apa bawani. Pura pi mabbere sala nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi di jarang ni massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan inang kesempajatta de nite tauwe. Sipadduami sibawa Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko to ko bola massempajang sunna ceddi di siba ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti makkeda engka tu lanu massempajang. De gaga tu. Iya ko to ko masigi, wah, makkeda kunya tu, Allah. Wah, bisa, masih bisa terpengaruh to. Ya ko ke bola ka de. Tapi de ni, makanya de tu na iya manenna tau makanja sempajang sunna no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunna no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa ta coba-coba, tapi ya ko de ta na ta sempajang ko to rewa ta coba memang ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, angkoni rojo raja na sunna mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosongkan, istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala e mappuasa sunna, puasa sunna ta natalanggengkan. Jadi magala e massempajang sunna. Kan makko tu. Engka to kusuro mappuasa, nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka to makko tu. Isuro mappuasa sunna, nasa iya namu iya tu ramalang manodo tokka seddi. De nullei. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Ya, kilo sumbang nasa de gaga. Iya, jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketiga maka sekke. Iya, tongangi masekke, tapi de takalai, misalnya sekkirina. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tercapai ibarat rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te, ko makkeda te, dega nyameng pa anu, dega masalahna, idi batu makkeda. Engka maneng masalahna te. Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya. Engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana Pak Doca. De napa, de na tette, engka maneng masalah, karena hidup itu kan pasti begitu, diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi ini yang penutup, bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iya na de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu matu. Iya. Pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh. Na de noto mattahajud bainena ko de naselingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto, "Subhanallah, subhanallah." Niga suro ko lakeddo. Iya. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkainna, toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanring lakkainna, tappa mala sujadang, "Astagfirullah, astagfirullah." Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollirengnga ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorangngi susah supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu kuncinya. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.